Commençons par nous imprégner de la parole de Dieu, qui nous guide dans chaque instant de notre vie, du lever au coucher. Ce soir, écoutons ces mots du psaume chapitre 4, versets 8 à 9. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, me fais habiter en sécurité. Ces versets nous rappellent la protection divine qui veille sur nous lorsque la nuit tombe, assurant la paix de nos âmes et de nos corps. Mettons-nous en présence du Seigneur et adorons-le. Nous prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur Dieu, en cette heure où la lumière du jour s'efface, je viens devant toi avec un cœur rempli de gratitude et de sérénité. La nuit s'installe et je t'offre cette prière du soir pour exprimer ma reconnaissance infinie pour toutes les bénédictions reçues aujourd'hui. Tu es celui qui a guidé mes pas, protégé mon esprit et rempli mes pensées de sagesse. Ô Père céleste, ce soir, je viens également devant toi pour demander pardon pour mes erreurs, mes faiblesses et mes péchés. Avant que le sommeil ne m'emporte, je te prie pour que ta paix s'installe en moi, pour que mon repos soit doux et pour que mes rêves soient inspirants. Seigneur, tu connais chaque moment de ma journée passée, des instants de joie aux moments de doute. Que je me souvienne de ta bonté, même dans les épreuves, et que je te sois reconnaissant pour les moments de paix et de grâce. Ce soir, je t'invite dans ma nuit pour que, dans chaque battement de mon cœur, ton amour résonne profondément. Seigneur Jésus-Christ, toi qui as marché parmi les hommes, toi qui as offert ta vie pour notre salut, je te remercie pour ce jour qui se termine sous ta bienveillance. Chaque moment que j'ai vécu aujourd'hui est un cadeau, une preuve de ton amour incommensurable. Merci pour le souffle de vie que tu m'as donné. Merci pour la force que tu m'as accordée dans les moments de fatigue et pour la patience que tu m'as inspirée dans les défis. Ô Dieu, ta fidélité demeure à jamais et je te rends grâce pour ta présence constante dans ma vie. Comme il est écrit dans Lamentations chapitre 3, versets 22 à 23, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Ô que ta fidélité est grande! Ces mots me rappellent, Seigneur, que chaque jour est une nouvelle chance, chaque matin une opportunité de goûter à ta bonté infinie. Alors, ce soir, je t'offre toute ma gratitude pour cette journée et pour ta miséricorde qui s'est manifestée à travers elle. Père éternel, je reconnais également mes manquements. Je suis loin d'être parfait et, en ce jour, il m'est arrivé de faillir. Je te demande pardon pour mes pensées, mes paroles ou mes actions qui ont pu être en désaccord avec ta volonté. Comme il est écrit dans Psaume chapitre 51, versets 10 à 12, « Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne m'enlève pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Pardonne-moi, Seigneur, purifie mon cœur et renouvelle en moi un esprit de paix et d'humilité. Maintenant que la nuit est tombée, je te demande de veiller sur mon sommeil. Tu es celui qui accorde le repos à tes enfants, celui qui calme les tempêtes intérieures. Que la quiétude descende sur mon esprit, que tout souci s'évapore, et que je trouve en toi une paix profonde et réparatrice. Comme il est dit dans Proverbes chapitre 3, versets 24 à 26, « Si tu te couches, tu n'auras rien à craindre, et quand tu seras couché, ton sommeil sera doux. Ne redoute ni terreur soudaine, ni attaque de la part des méchants, car l'Éternel sera ton assurance, il gardera ton pied de toute embûche. » Avec cette confiance en ta protection divine, je te remets, Seigneur, chaque instant de cette nuit. Protège mon esprit des cauchemars, garde mon corps en sécurité et permets que mes rêves soient emplis de ta lumière. Seigneur, je te prie aussi pour ma famille et pour mes proches. Bénis chacun d'eux, qu'ils soient près de moi ou loin. Que leur sommeil soit paisible et qu'ils se réveillent demain avec un cœur renouvelé par ta grâce. Que tes anges veillent sur eux, qu'ils soient nous gardés sous tes ailes puissantes comme il est écrit dans Psaume chapitre 91 versets 11 à 12.
car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies, ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Que cette promesse se réalise dans leur vie, Seigneur, et que chacun d'eux trouve refuge sous ta protection. Alors que je me prépare à fermer les yeux, je te demande également, Seigneur, de guider mes pensées. Que mes rêves soient emplis de ta sagesse, que je reçoive dans le silence de la nuit tes inspirations divines. Comme Joseph a reçu des rêves prophétiques, comme Daniel a été éclairé par des visions nocturnes, je te prie de parler à mon cœur pendant mon repos. Inspire-moi des idées, des directions, des paroles de sagesse pour demain. Que ce soit une nuit non seulement de repos physique, mais aussi de renouvellement spirituel. Ô Seigneur, je t'offre tout ce que je suis en cet instant. Que ta paix soit sur moi, que ta présence soit palpable dans chaque souffle que je prends. Merci pour ta miséricorde, pour ta fidélité et pour ton amour qui ne faillit jamais. Je me repose en toi, confiant que demain, tu seras encore avec moi pour me guider et me protéger. Je prie également pour le monde, pour ceux qui n'ont pas de paix ce soir, pour ceux qui sont accablés par les soucis, la maladie, la solitude ou le désespoir. Seigneur, étends ta main sur eux et accorde-leur la paix que toi seul peux donner, qu'ils puissent trouver en toi un abri sûr, une lumière dans leur nuit. Nous prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur, alors que la nuit déploie son manteau, je m'approche de toi avec humilité et reconnaissance. Avant que le sommeil ne m'emporte, je veux élever vers toi ma prière du soir, une prière empreinte de gratitude pour toutes les bénédictions que j'ai reçues en ce jour, et aussi de repentir pour les moments où je n'ai pas su être à la hauteur de ton appel. Nous commençons cette prière en écoutant la parole de Dieu, car ta parole est une lampe à nos pieds et une lumière sur notre sentier. Il est écrit dans Jean chapitre 3, versets 10 à 15. Jésus lui répondit, « Tu es le maître d'Israël, et tu ne sais pas cela. En vérité, je te le dis, nous disons ce que nous savons et nous rendons témoignage de ce que nous avons vu, et vous ne recevez pas notre témoignage. Si vous ne croyez pas quand je vous ai parlé des choses terrestres, comment croirez-vous si je vous parle des choses célestes? Personne n'est monté au ciel, sinon celui qui est descendu du ciel, le Fils de l'homme qui est dans le ciel. Seigneur, ce soir je viens devant toi, reconnaissant pour chaque instant de cette journée, chaque souffle, chaque rencontre, chaque épreuve. Tu es le Dieu qui marche avec nous dans les moments de joie comme dans les moments de doute, et ce soir, je te rends grâce pour ta fidélité sans faille. Je te remercie pour les bénédictions que tu as déversées sur moi, celles que j'ai reconnues et celles que je n'ai peut-être pas encore perçues. Seigneur, je te confie également mes manquements de ce jour. Tu connais mon cœur, et même dans mes efforts pour te plaire, je tombe souvent dans la faiblesse. Je te demande pardon pour mes péchés, pour mes pensées qui ont pu s'égarer, pour mes actions qui n'ont pas toujours reflété ton amour, et pour mes paroles qui ont pu blesser. Comme il est écrit dans 1 Jean chapitre 1, verset 9, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. » Je confesse mes fautes devant toi, Seigneur, et je demande ta miséricorde pour que, lavé de mes erreurs, je puisse entrer dans cette nuit avec un cœur léger et un esprit en paix. Seigneur Tout-Puissant, toi qui règnes au-dessus de toutes choses, ce soir je m'incline devant ta grandeur. Comme le soleil s'est couché, tu es resté présent, guidant mes pas et illuminant mes pensées. Que tes bénédictions abondent dans ma vie, non pas pour ma seule satisfaction, mais pour que je puisse en être un canal vers les autres. Tout au long de cette journée, j'ai ressenti ton amour, dans les petites choses comme dans les grandes. Merci Seigneur, pour cette divine protection qui m'a gardé en sécurité. Merci pour la nourriture sur ma table, pour le toit au-dessus de ma tête, et pour les moments de calme où je peux ressentir ta présence. Je te demande également, Seigneur, d'accorder ta paix à ceux qui ont souffert aujourd'hui, à ceux qui traversent des épreuves difficiles.
que leur nuit soit douce et réconfortante. Comme il est écrit dans Psaume chapitre 34, versets 18 à 19, l'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Puisse cette promesse se manifester pour ceux qui ont pleuré, pour ceux qui ont souffert en silence, et pour ceux qui cherchent ta lumière dans les ténèbres. Ô Jésus, toi qui as dit dans Matthieu chapitre 11, versets 28 à 30, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez du repos pour vos âmes. Car mon joug est doux et mon fardeau léger. Je te prie de me donner ce repos ce soir, que je trouve en toi un lieu de paix, que mes pensées agitées se calment, et que mon esprit trouve refuge sous tes ailes. Je te confie cette nuit, Seigneur. Garde-moi des rêves troublants, éloigne de moi toute forme d'anxiété ou d'angoisse, et accorde-moi un sommeil réparateur. Comme il est écrit dans Proverbes chapitre 3, verset 24, « Quand tu te couches, tu n'auras rien à craindre, et quand tu seras couché, ton sommeil sera doux. » Je m'appuie sur cette promesse, Seigneur, sachant que tu es le gardien de mon âme et le protecteur de mon corps. Je prie également pour ma famille et pour mes proches. Que chacun d'eux, où qu'il soit, ressente ta présence protectrice cette nuit. Entoure-les de ta lumière et de ta paix. Protège-les des dangers, visibles et invisibles, et accorde-leur la tranquillité d'esprit. Comme il est écrit dans Psaume chapitre 91, versets 9 à 11, « Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite, aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. » Que cette parole soit une couverture de protection pour eux cette nuit. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Toutefois, mon pied allait fléchir, mes pas étaient sur le point de glisser, car je portais envie aux insensés, en voyant le bonheur des méchants. Rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est chargé d'embonpoint. Ils n'ont aucune part aux souffrances humaines, ils ne sont point frappés comme le reste des hommes. Aussi, l'orgueil leur sert de collier, la violence est le vêtement qui les enveloppe. L'iniquité sort de leurs entrailles, les pensées de leur cœur se font jour. Ils raillent et parlent méchamment d'opprimés. Ils profèrent des discours hautains, ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux et leur langue se promène sur la terre. Voilà pourquoi son peuple se tourne de leur côté. Il avale l'eau abondamment et il dit « Comment Dieu saurait-il? Comment le Très-Haut connaîtrait-il quelque chose ?» Ainsi sont les méchants. Toujours heureux, ils accroissent leur richesse. C'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Chaque jour je suis frappé. Tous les matins mon châtiment est là. Si je disais « je veux parler comme eux », voici, je trahirais la race de tes enfants. Quand j'ai réfléchi là-dessus pour m'éclairer, la difficulté fut grande à mes yeux, jusqu'à ce que j'eusse pénétré dans les sanctuaires de Dieu. Alors, j'ai compris le sort final des méchants. Oui,
Tu les places sur des voies glissantes, tu les fais tomber et les mets en ruine. Et quoi? En un instant les voilà détruits. Ils sont enlevés, anéantis par une fin soudaine. Comme un songe au réveil, Seigneur, à ton réveil, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'aigrissait et que je me sentais percé dans les entrailles, j'étais stupide et sans intelligence. J'étais à ton égard comme les bêtes. Cependant, je suis toujours avec toi. Tu m'as saisi la main droite. Tu me conduiras par ton conseil, puis tu me recevras dans la gloire. Quel autre ai-je au ciel que toi? Et sur la terre, je ne prends plaisir qu'en toi. Ma chair et mon cœur peuvent se consumer. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Car voici, ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Je place mon refuge dans le Seigneur, l'Éternel, afin de raconter toutes tes œuvres. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Toutefois, mon pied allait fléchir, mes pas étaient sur le point de glisser, car je portais envie aux insensés, en voyant le bonheur des méchants.
Rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est chargé d'embonpoint. Ils n'ont aucune part aux souffrances humaines, ils ne sont point frappés comme le reste des hommes. Aussi, l'orgueil leur sert de collier, la violence est le vêtement qui les enveloppe. L'iniquité sort de leurs entrailles, les pensées de leur cœur se font jour. Ils raillent et parlent méchamment d'opprimés. Ils profèrent des discours hautains, ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux, et leur langue se promène sur la terre. Voilà pourquoi son peuple se tourne de leur côté. Il avale l'eau abondamment, et il dit : comment Dieu saurait-il, comment le Très-Haut connaîtrait-il quelque chose ? Ainsi sont les méchants. Toujours heureux, ils accroissent leur richesse. C'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur, et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Chaque jour je suis frappé. Tous les matins mon châtiment est là. Si je disais « je veux parler comme eux », voici, je trahirais la race de tes enfants. Quand j'ai réfléchi là-dessus pour m'éclairer, la difficulté fut grande à mes yeux, jusqu'à ce que j'eusse pénétré dans les sanctuaires de Dieu. Alors, j'ai compris le sort final des méchants. Oui, tu les places sur des voies glissantes, tu les fais tomber et les mets en ruine. Et quoi ? En un instant les voilà détruits. Ils sont enlevés, anéantis par une fin soudaine. Comme un songe au réveil, Seigneur, à ton réveil, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'aigrissait et que je me sentais percé dans les entrailles, j'étais stupide et sans intelligence. J'étais à ton égard comme les bêtes. Cependant, je suis toujours avec toi. Tu m'as saisi la main droite. Tu me conduiras par ton conseil, puis tu me recevras dans la gloire. Quel autre ai-je au ciel que toi ? Et sur la terre, je ne prends plaisir qu'en toi. Ma chair et mon cœur peuvent se consumer. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Car voici, ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Je place mon refuge dans le Seigneur, l'Éternel, afin de raconter toutes tes œuvres. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel : mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours ? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais.